Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 ang metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabaranggayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Ti panangirogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti tagtagainop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amamo nga bababae kas kadalang lalaki ket kinaramid ko dagitoy gapo ta kahit ko nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan
Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian, at tingay danon mi kada kayo ko, dagiti damdamag, iti reto gundaway, babaeng titirad pas damdamag agsapa. Ito'y T693 Radyo Tirad Pas, ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag, iti lokal, adu ti nakigtot nga member consumers ti Ilocos Sur Electric Cooperative, uno ISECO, gaputi ngimato nga bayadan day ti konsumo ti kuryente iti bulan ti Abril. Insigi damet nga linawlawagan ti ISECO ti nasao nga banag babaeng kini Ernesto Galia agdamang nga member consumer chief ti ISECO. Inlawlawag na pay nga nupay na inayon ti lifeline subsidy para kadagiti kwalipikado nga 4-piece ngem saan unay nga faktor daytoy ti panagnato gaputa 0.1% lang daytoy nga nainayon. Gapumit langen iti panawen ti summer ken bakasyon dagiti ubing ti panagbasada nang ipay daytoy iti balakad. Kabayatan na linawlawagan wenno tinababang nga performance dagiti 10 kat maysa nga nangatong opisyal ti Pangasinan Provincial Office tinagbalin nga gapo iti panakaykatda iti pwesto. Daytoy iti panangilawlawag ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo nga kinuna nga daytikit na mayanurot iti direktiba ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. Inlawlawag ni Tuanyo nga adda ti mandar ti PNP Chief kadagiti Regional Director nga kitaan ti operational ken administrative accomplishment kadagiti naduma-duma nga ili nga masaksakupan da agraman ti nagbalin nga operasyon ti National Bureau of Investigation wenno NBI may nagtihuweteng ngano sa dinukot nakita dagiti panagbaybaya dagiti opisyal. May basar ti investigasyon saan met nga nananay nga ibong nagkurang dagiti Chief of Police ti Pangasinan iti operational targets iti panangparmek iti naduma-duma nga kita ti kriminalidad. May palagip nga pakiramanan kadagiti na relieve iti pwesto da iti Pangasinan ket da Police Colonel Arbin Castro Merculio, Police Lieutenant Colonel Jesse Dacus Balinang, Police Lieutenant Colonel Quintin Tumelden Casabar Jr., Police Lieutenant Colonel Saldi Corbe Puentes, Police Lieutenant Colonel Arbin Gomez Hakub, Police Lieutenant Colonel Norman Tabaldo Ranyon, Police Major Noel de la Cruz Kabakungan, Police Major Ramsey Balisong Ganaban, Police Major Peter Paul Valerio Sison, Police Captain Benedict Campos Espinosa, Police Captain Christopher Pahatin National. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y pala ang Tirad Pas damdamag agsapa. Iti panang sungbat ti krisis tilana inrugi ti Department of Budget and Management ti updated uplift microsite nga panggepda nga papartaken palawaan ken aramiden nga accessible ti informasyon kadagiti programa ti gobyerno nga tumulong pagbiyagan, taraon, transportasyon ken daduma pay nga kangrunan nga serbisyo ti gobyerno. Sigon kini DBM Undersecretary Godes Hope Libiran, narami ti plataforma tapno masigurado tinaurnos, transparent ken people-centered services nang runa iti panawen ti krisis. Ti uplift microsite kitadan ti dashboard nga sungbat ti gobyerno kas iti saving lives, assisting affected sectors, ensuring fuel supply, maintaining food affordability ken securing electricity supply. Karaman kadagiti kang runan nga tampok ti plataforma tinasurok nga 8,000 nga Pilipino anay subli ti pagilyan manipod Middle East nasurok amaysa nga milyon na trabahador iti transportation nga mawat ti tulong
real-time fuel supply kasama ti regional nga panang monitor ti presyo ti taraon nga nagbinoligan ti Department of Agriculture ken Department of Trade and Industry. Makita pa ti sistema tigdamang nga kasasaad ti supply ti kuryente manipud ti datos ti National Grid Corporation of the Philippines ken mangipay ti tulong kadagiti agbibiyahe. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito tirad pas damdamag agsapa na surok nga 241,000 nga pamilya ti Eastern Visayas ti mabenepisyaran babaen ti bagong Pilipinas Rice Program ken Local Government Support Fund wenno LGSF nga indauluan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Karaman ditoy ti regular nga supply ti bagas tapno mapalagan ti gastos ken suportaran dagiti lokal amadnalon. Babaen ti sa bawat bayan makikinabang program may patpatong palmet ti Socio-Civic Projects Fund nga mangilatang iti 200,000 iti tunggal barangay para ti edukasyon ken dadumapay nga proyekto ti panagduras. Sigon kini Presidente, naramid ti programa karaman ti panangited ti 200,000 tunggal barangay ti entero nga Pilipinas. Kinunanapay nga ti kagudwa ti 200,000 ket para kadagiti scholar ken para met ti barangay ti mabati nga 100,000. Babaen ti natibker nga relasyon ti nagbaitan ti dagiti gobyerno national ken lokal mapapartak ti panakaypay ti serbisyo mapaadu dagiti gundaway ken mapatibker tinamnama dagiti pamilya nga Pilipino. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Napagnunumuan ti Department of Information and Communications Technology wenno DICT ken ti National Electrification Administration tapno mapalawat ti koneksyon ti internet dito'y pagilian ng runa kadagiti na sulinek nga lugar. Kasarunod na ito iti panagpirma da DICT Secretary Henry Aguda ken NEA Administrator Antonio Mariano Almeda iti Memorandum of Understanding tapno mapapartak ti Digital Access tintero a pagilian. Ti panagtintinulong dagiti duang nga ahensya ket na isang lad iti konektadong Pinoy Act tapno mapapartak ti panakaypaay ti serbisyo ti internet babaen ti infrastructure sharing. Dahito ket manamnama nga mangpababa kadagiti gastos bayat nga mapalawat ti koneksyon ti ad-adu nga komunidad. Kabayatan na inaprubaran ti House Committee on Justice ti dua nga impeachment complaints kontra kini Vice Presidente Sara Duterte tapno mabukel ti maymaysa nga kaso nga maidatag iti plenaryo. Naaprubaran ti motion ngayon pila da Senior Deputy Minority Leader Laila De Lima kalpasan ngayon kedeng ti komite ti probable cause iti sumetlaing nga reklamo da Sabalya kini Cabrera. Sigon kini De Lima kasapulan ti panagtitipon para kadagiti nalawag kompleto ken agtutunos nga artikulo ti impeachment sakbay nga mabutos daytoy ti Kamara dagiti wenno sakbay mabutosan daytoy ti Kamara. Masapol ti butos ti 1/3 kadagiti miyembro wenno 106 manipod iti dagop nga 318 nga kongresista tapno maipasa ti kaso iti Senado. Agpada ti nakaibatayan ti duang reklamo graman ti culpable violation iti Constitution pananglipot ti panagtalek ti publiko ken da dumapay nga nangato nga krimen. Pinasungkitan ni Representative Gerbel Luestro inaramid na ti motion nga awan ti panagkedked na kinimbilin na ti panakaisagana dagiti artikulo ti impeachment. Agtultuloy ti hearing tapno wenno agtultuloy ti hearing aging gana tatang aldaw Mayo 4 tapno maprubaran ti committee report, resolution ken articles of impeachment. Kabayatan na ururayan ti National Bureau of Investigation ti resolution manipod ti Department of Justice wenno DOJ may nagti mapapati nga pangta ni Vice Presidente Sara Duterte
Sigon kini NBI Director Melvin Matibag. Urayan da palang ti resolution ti DOJ sakbay nga makaipili da tanyaman na kaso kontra iti Vice Presidente. May nagtida ito iti mapapati nga pangtay ti biyag da Vice Presidente kontra kada Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos ken dati nga Speaker Martin Romualdez. Kinunana nga ti sumarno nga dang ti NBI ket may basar ti resulta ti investigasyon. Inaramid ni Matibag daytoy ti katingaan ti impeachment hearing kontra kini Duterte ngayon sayang kat ti House Committee. Kabayatan ti hearing, kinuna ti NBI nga nasarakan dati statement ket posible nga panaglabsing tilinteg agraman ti panangsugsug. Iti sedition ken nakaro nga pangta. Inlawlawag pa iti opisyal nga tinakatugaw nga Vice Presidente ket saan nga immune kadagiti criminal cases wenno darum. Kas pagarigan idinakamat na ti kaso ti Binay versus Carpio Morales iti 2016 nga nangipilan ti ombudsman ti kaso nga administratibo ken kriminal kontra kini dati nga Presidente Jejomar Binay may naig ti mapapati nga anomalya. Iti panakagatang ken panakaibangon ti Makati City Hall Parking Building. Agtultuloy pa lang, di pa na kayo nandanon, kada kayo ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Agtultuloy, di pa nagiwaras, ti Department of Social Welfare and Development, iti livelihood assistance kadagiti nagawid nga OFWs manipod iti Middle East. Dahiti katanda ti sidong ti Sustainable Livelihood Program nga karaman kadagiti mabalin, nga maawat ket 20,000 pesos cash grant para ti business investment. Sigon kini DSWD Director Maripe De Leon, manipod ti 149 nga repatriated OFWs, sa nga 15 tinaykan titulong idinto nga 20 maysa tagdama nga madama ti proposal processing. Dagiti negosyo nga sumrek kadagiti benepisyaryo ket pakiramanan ti buy and sell ti frozen goods, food vending kasi ti milk tea, street food ken karinderya kastamit dagiti sari-sari stores ken panaglakot ti bagas ken itlog. Inlawlawag ti DSWD nga saan pay nga dakkel ti bilang dagiti matulungan gaputan nasken nga muna nga agpasa dagiti aplikante ti social preparation kas iti entrepreneurship training sakbay nga mapunduan ti negosyo da. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat ang masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem paborkam ken inumen tapno maagasan dagiti naduma-duma nga sakit. Itan adan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ketadan iti kapsula. Pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Melvin pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay, turmeric wenno orange nga laya, sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema, iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabannog, ken maawanan pigsa wenno agkakapsut. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagudin ni Locusur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocosur Premils Pharmacy, Parmasya Monlaysame ken Caroline Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocosur Agasco Pharmacy, Premils Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, San Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy.
iti Santa Maria con San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayeg da dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kitay other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos Sur nanangro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno.
Meron pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan. Huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool? Kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi. Huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito itirat pas damdamag agsapa. Iti dito agundaway amuan tayo ti sasaaden ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga, ngayon ay araw ng Lunes, May 4, 2026. Patuloy pa rin ang epekto ng easterly sa ating bansa. Inaasahan pa rin natin itong easterly ay magtatagal ang epekto sa ating bansa sa susunod ng 2 hanggang 3 araw. Inyong papansin ang mga kaulapan nito sa bandang labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan po ay Intertropical Convergence Zone. Sa kapaloob ng Intertropical Convergence Zone, posibleng may mabuong low pressure area. Pero itong ITEZ ay wala pang epekto sa ating bansa. Pero pagdating ng Huwebes o Biyernes, maaaring makapekto ang Intertropical Convergence Zone sa Visayas at sa Mindanao. Sa ating lagay na panahon, ngayong araw, maganda at maliwasang panahon ang inaasahan natin sa halos buong Luzon. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan o mga biglaang buhos ng ulan, lalo-lalo na sa hapon o sa gabi. Sa Metro Manila, mataas pa rin ang temperatura ngayong araw, naabot ng 35 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, mas mataas naman ang temperatura, naabot ng 38 degrees Celsius. Dako tayo sa labing bahagi nating bansa. Dahil sa easterlies, makakaranas ng maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm
Sa Palawan, kasama na rin ang Negros Islands Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Bohol. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar ay maranasan ang medyo mabawasan ang alinsangan o mainit na panahon dahil dito. Pero mag-ingat pa rin natin mga kababayan dahil sa mga pagulan nito na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Sa lalabing bahagi ng bansa, maganda at maliwas sa panahon, asahan pa rin ang mainit at malinsangan na panahon lalo-lalo na sa tanghali at sa hapon. Pero may chance pa rin ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng mga biglaang buhos na ulan. Kahapon, ang mataas na heat index ay umabot ng 44 degrees Celsius sa Apari, Cagayan. Sa Metro Manila ay umabot ng 38 hanggang 40 degrees Celsius. Ang forecast nating heat index ngayong araw, ang mataas ay 44 degrees Celsius sa Dagupan City sa Pangasinan. Susunod ay 43 degrees Celsius sa Sinait, Lawag City at sa Bacnotan sa La Union. Sa Metro Manila, aabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius. Kasalukuyan, banayan hanggang sa katamtaman ng alon ng ating mga karagatan sa buong bansa. Kaya safe o ligtas naman pumalaot ng ating mga bayan. Pero huwag kalimutang mag-ingat dahil sa mga thunderstorm na magbibigay ito ng mga pag-ulan lalo sa hapon ng gabi, lalo na sa Visayas at sa Mindanao. Ang araw sikat sa ganap na 5:32 ng umaga, ang araw lulubog sa ganap na 6:14 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Okay. Isuraya iti latest nga sasadan ti panawen manipod iti Pag-asa. Iti deti agundaway alawatan tayo ti maysa nga live report manipod ti Ruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner. Go ahead. Thank you very much partner Jerry. Dati man damag sa di probinsya ti La Union. Panggap iti panagtakaw agro sa 3:30 bunot alas 3:30. Hindi bigat kalmaan sa San Juan, La Union, partikular iti after hours bar. Ano sa dinos, dati nag-report kung iti biktima, may sa lalaki 26 anyos, baros, jante, at taga Pasig City. Iti tayo ti suspect nga narastar, may sa lalaki 24 anyos, kawanan nasawa, awanan ti trabaho taga Parañaque City. Then may sa payala, babae, 31 anyos, awanan asawa, awanan ti trabaho, at taga Metro Manila. Then may sa pay babae, 36 anyos, awanan asawa, at taga Metro Manila. Pasar tripot ti PNP, agro alas 3:30, iti Parpagon, iti nag-report, dati karaman iti girlfriend na, dagitoy itinapan iti after hour bar, na napan nagsala. Sigon ay ti report dagiti talo a suspect iti masidag. Dan unoy masidag kadagiti biktima ano sa dino ket sekreto nga nalda iti iPhone 12 Pro Max manipod iti may sa kadagiti biktima. Net nga no sa dino ket awan iti pandakamo ken pamalubos na kalpasan na iti lalaki nga suspect iti nangipasa dagiti nala na nga iPhone Pro Max iti may sa kadwana nga babae then sabi na mo ti babae iti nangisit na shoulder bag na iti girlfriend tinag-report at dita nga nagsubli manipod iti CR o comfort room nga no sa dino kat nasiputan na dato nga naramid iti suspect nga ison iti nagparayatan na o nagreportan na kadagiti kamang ti San Juan Police Station. Nangisayang kat nga ron dagiti kamang ti PNP iti panagpasyar o panagbisita iti unod ti bar nga no sa dino ditangan request ka kadagiti suspect nga ilukat na iti shoulder bag o ilukat na iti may sa kadagiti suspect iti shoulder bag kat voluntaryo na nga lukat nga ison iti nakasitaan da iti iPhone 12 Pro Max kat positibo binigpig iti nag-report nga daytoy kat pagina
nagiti na restar nga suspect na ipan sa San Juan Police Station para itipan na kay dokumento iti detoy nga napasama. Kamayatan na sa Bali Pedamag, ito napasama ka pa na fire incident sa garo palas 11 alauna 11 iti parbangon iti Kalman sa San Fernando City, La Union. Si biktima may isa lalaki 48 anyo sa Tawaan Manlalon matinpag iti may establishment sa taga San Fernando City, La Union. Iti basar ti nag-report si may isa lalaki 18 anyo susikante kan may isa pa lalaki 20 anyo baro pagpada dagiti nga taga San Fernando City, La Union. Basar iti report ti PNP agro palas 12:01 ti parbangon iti Kalman dagiti dua nga bagbaro no nag-report dagito ito nakita da nga da iti maururam nga balay. Iti panangisigurado dagiti kamang ti PNP in bagada nga nakita da iti biktima nga pinungon na iti garami iti bagina sa pinugtawan na dagiti duwa nga pumanaw da iti dayta nga lugar. Dagiti nag-report iti pumanaw nga ron iti dayta nga nakapasamakan iti maururam nga balay kat nagpa-arayat na kada giti barangay official ng ititag kumpite kitoy itan nga nakita da nga si biktima kat mapupuuran na amuan nga ti biktima uno ti ganaganak sa giti biktima kanay kan ti dati nga insidente nakita dabot nga ti biktima kat ditang nang sugyod uno nang pinuuran na iti balay da kat kalpasan na ti biktima iti nang bungon iti bagina babaen iti garami sa simrek iti palayda nga no sa dino titan nga napuran dato iti biktima kat na deklarar nga natayen babaen iti nang kaming kanpa nga medical officer iti City Health and Wellness Center San Fernando City, La Union. Dagiti personnel ti San Fernando City Police Station karaman dagiti kamang ti La Union Provincial Forensic Unit PFP San Fernando City kung dagiti kamang CDRRMO dagito iti nagresponde kan indeklarar nga fire out agaro pala 1:36 iti tamos lang nga parbangon nakay dito nga rod kat dagtultuloy ti panang-investigar dagiti kamang PFP no mano iti gatad iti dinadael ti apoy. Peta na sa Bali Pedamag ito napasama ka disgrasya agaro pala alas 8 imedya iti Rabii manipod ti National Highway ti Barangay Santiago, Bawang, La Union nakairamanan to ti may sa lalaki 47 anyo sa Tawaan nagimot ti lisensya nga agmaneho at taga San Ramon, Isabela maneho dito ti Daiwo Passenger Bus na dan plate number nairaman pa dito idagiti sumaganan may sa lalaki 18 anyo sa Paro self-employed nagimot ti lisensya nga agmaneho taga Agoo, La Union nangimaneho ti Toyota Veloz na dan plate number. Nairaman pa dito ti kamay sa lalaki 39 anyos paro technician residente ti Bawang, La Union. Nangimaneho dito ti motor star tricycle kanada ti kinangkas na may sa lalaki 53 anyos sa wanan natawa self-employed taga Villasis, Pangasinan. Nairaman pa dito si may sa lalaki 31 anyos paro self-employed nagimot ti lisensya nga agmaneho at taga Mangaldan, Pangasinan. Nangimaneho mo sa ti Yamaha motorsiklo kada iti kinangkas na babae 25 anyos awanan na sama medtech intern at taga Mangaldan, Pangasinan. Pasar ti report ti PNP dito'y bus iti nagpatpatara idi uno dati driver ti bus nagpatpatara idi ti National Highway nagpapabagatan idinto ta masabat na dagiti talo nga behikulo nga no sa dilo kat dagitoy nagpapamyanan. Hindi ta makadanon dati nakapasamakan ti disgrasya maipagarop nga si bus iti nang ngagaw iti linya dagiti masabat na nga behikulo nga no sa dilo kat aditan nga nagadungpar na iti may kadwa nagmaneho iti behikulo dahil nagmaneho Toyota Veloz nga no sa dino nagatultuloy aditan manen nga nadungpar na iti may katlo nga nagmaneho ti tricycle kan motorsiklo. Gano sa dino dagitoy iti nagresultaan na iti driver ti bus dagitoy iti naglibas ngam dagitoy tinatinggal damot lang sa poblasyon sa Balaw Union nga narestan. Dagiti drivers iti umuna kung may kadwa nga behikulo ti saan nga
the driver iti may katlo kon may kapat iti nagsagrap isugat ti Bagbagina dagiti tinaytaray sa Ilocos Training Regional Medical Center ana paagasan. No pay kasta the driver iti may katlo nga bihikulo dito kat na-deklarar nga dead on arrival babon tinang kaming kenkwana nga doktor. Amin dagiti involved nga bihikulo kat natadaulanda hindi pa mo dekatad para ti panakatarimaan dagito. Para iti damdamag ang sapa Ronald Ocoyanon, Pas News. Thank you, partner Ronald, kanagitang damdamag. At adupay nga detalye, dagiti damdamag, dito lang tirad pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo, kalpasan, dagiti pakamo. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Steinbecker, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Manila City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Manila City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Manila City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to Agtultuloy ti panakailandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Impeteng ti Sekretaryo ti Department of Agriculture Francisco Chu Laurel Jr. ti kinapateg ti napigpigsa nga panagtitinulong iti rehiyon ti Asia Pacific tapno masigurado ti seguridad ti taraon. Iti katingaan ti kumarkarong geopolitical tensions iti Middle East. Iti nabitpay nga naangay nga may 38 nga session ti UN Food and Agriculture Organization Asia Pacific Regional Conference iti Brunei Darussalam. Inlawlawag ni Chu Laurel nga tiriribok tiruar ti pagilyan ket direkta nga apektaran na
ti lokal nga agrikultura. Ti pangta ti supply ti lana gas ken abono ti pakaigapuan ti panagnato ti presyo nga mamagbalin nga narigat ti panagpataod ti taraon. Agtatarip nung kami ti panawan na dagiti geopolitical tensions ti Middle East ket mangyeg kadagiti kanayunan nga peggad ti sangalubungan nga ekonomiya ken seguridad ti taraon gapu ti panakasinga ti pag-export ti lana ken abono kinuna ti sekretaryo. Dito'y Pilipinas, tinangatong nga presyo ti krudo ken abono ti mangparparigat kadagiti mannalon nang runa ita tadandanin mangrugi ti wet season iti panagmula kanayunan na dinakamat pay ni Chula Urel ti pangta ti nakaro nga El Nino ken sakit dagiti animal kasi ti African swine fever ken bird flu nga mangsinga ti supply chain. Tapno maksayan ti epekto na nangilanad ti gobyerno ti sumagmamano nga wagas kasi ti subsidiyo ti gasolina ken tulong ti presidente para kadagiti mannalon kastameten dagiti mangalap. Ti libre nga toll program para kadagiti lugan ti agrikultura nga makitinulong kadagiti toll companies. Panagusar ti quick response fund para ti panakaywaras dagiti libre nga biofertilizers. Napaot nga panagpuunan ti cold storage ken rice processing system. Indagadagpay ni Chula Urel ti World Trade Organization nga agbaling aktibo nga lugar para ti dialogo tapno agtalinaed nga natalged ti sangalubungan na merkado ti laksid dagiti krisis. Kabayatan na impapilit ni Senador Sherwin Gatchalian nga saan nga ti lifeline rate wenno ti subsidy para kadagiti na panglaw ti makagapot ti kilaat nga panagnato ti singer ti kuryente iti baet ti nasaknap nga pamabasol. Sigon kini Gatchalian ti lifeline rate ket basit unay nga paset ti dagop nga bayadan ti kuryente. Kinunana daytoy ket may salaeng nga sentimo manipod iti agarop 0.56 nga centavos singir ti kuryente. Kinunana day ticket may salayan nga muno inayon ti senador nga saan nga agbalbali manipod sakbay ti tensyon iti Middle East. Imbiskit din tunod ti senador ti kangrunan nga rason ti panagnato ti singer ket ti generation charges. Kinunana nga imato ti 0.75 ken manamnama nga dadapay nga madu dagiti epekto ti sangalubungan ti krisis ti lana. Iti reto gundaway alawatin tayo ti maysa nga live report manipod iti Ruar. Partner Nick, naimbang bigat mo partner, go ahead. Partner Nick, padasan ti tumawag di jay numerok partner, madimet detoy. Han nga maka patch in. Padasin ta. One more time. Go ahead partner. Awan met. Awan. Okay. Partner Nick, padasan ti tumawag di jay number ko tapno ti kasdaket may patangatang ta dagiti damdamag manipod kingka. Kabayatan na ti panagtultuloy pa lang po ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy pala ang tirad pas damdamag agsapa. Pinunno manen dagiti volleyball fans iti Candon City Arena di napalabas nga aldaw ti Biyernes gaputan naramid ti sanlaeng nga may maysa no diket duwa nga volleyball star games ti Syudad Candon. All Star dagiti duwa nga kangatuan nga volleyball league ti panangisangkat ti All Star Games isu ti ay tirati agundaway alaket alawatin tayo mampay ti maysa nga live report manipod ti Ruar. Partner Nick, daimbag bigat mo manen partner, go ahead. Yes, thank you very much partner Jerry. Ada na pasaba kabihol traffic incident iti barangay Rob Sitio Tulinan Uno Tulinaw barangay Comila sa norte Cervantes Ilocosoro. Karaman dito ti may sa galugan nagdawon ti 14 nga estudyante dito tawan ti driver's license kag maneho kon residente ti barangay Comila South Cervantes Ilocosoro. Ken karamang pa dito binaneho na ti may sa nga
motorsiklo. Karaman pa dito tagtawang 42 nasawang ka dito ito adan ni driver's license ng manehong residente ti Barangay Comillas, South Cervantes, Ilocos. Minaneho naman ti may isang yellow Isuzu mini dump truck dahito ito adan ti plate number nga JAD 9630. Nabasa rin ti police report, kinadakapag kabudalugan dahito ito papabagatan ng direksyon. Dito yung aksidente nga natong parna, dati may kadwalugang, dito yung ang daldalya sa ti Kabato Galinya. Gapo ti impak, dati driver ti umunalugang, dito yung natinag ti daga, dito yung taglakam ti panagadangran, iti natubad papaset ti pagbagita, kat nagpanag ito yung babaan ti citizen, ay panit hospital, babaan ti concerned citizen, iti Ilocos District Hospital, Bisang Park, Cervantes, Ilocos, para ti medical treatment na. Dito ito na-transfer ti Lois Cora Memorial Regional Hospital, Bauco Mountain Province para ti further treatment. Dito dati may driver ti may kadwalugan dito iti sa nga nasaktam. Kanayon na dati driver ti may kadwalugan dito iti naduktalan na sa awan iti haan nakainom iti arak dito tinaypan iti Cervantes Municipal Police Station pakibilangan ti dati driver dati linugan na motor na lugang para iti investigation. Kabetan na iti sa palipay na vehicular traffic incident na napasabak iti Barangay Road Poblacion sa Esteban, Ilocos. Karaman dito iti may sa nga agtawon sa nga pulukatiyam awan na sabak kan dito iti driver's license nagmaneho kan resident iti barangay iti sa barangay ti Santiago, Ilocos. Minaneho na ti may sa Honda Click 125 motorcycle dito iti ti plate number na 462 USB. Dito iti ti backrider nga agtawon 24 nga babae. Dahil iti resident iti Barangay Suyo, Santa Cruz, Ilocos. May karaman pa dito iti agtawon ti 24 maysa, awan at sa wakandaan dati iti driver's license kag maneho, yan na resident iti Barangay Bateria, San Esteban, Ilocos. Minaneho na ti maysa nga Yamaha NMAX motorcycle, dahil iti adan ti plate number nga 830 UBH, adan ti backriders nga agtawon 24 kag agtawon ti duwa. Dahil ito iti residente ti Barangay Bateria San Esteban, Ilocos. Iti initial investigation, parparang na ito may kadwalugang dahil ito itagpapabagatan o nagpapamyanan ni direksyon ni Binto na ito munalugang dahil ito naggapo ti Kabato Galinya, wano iti daya, intersections, kat idin nakadanon, ito nakapasabakan ni residente, dahil ito munalugang dahil ito nag-lead turn, manipo iti daya, na sumbrag iti intersection, ditabot tayo nga nagdungpar na, dahil may kadwalugan, resulta na, parehas sa drivers, kanda ti backriders, dahil iti nadangran, iti nadumadabapas iti bagida, dahil ito nanipan iti Candon City General Hospital para iti medical treatment. Iti ilugang kadadali, iti sampay nga mo, iti gatag, iti panaka-istimarda. Kabay kami iti sa palipay nga damag, dahil ito'y lalo nagbali na nalatag ang kadagiti Ford Consumers iti Agri-Center amasarakan along Bypass Road, Barangay Ayudante, Canton City, Ilocos. Do sa dito makagatang da iti nagduduma klase ti local anataten particular ti Baguio vegetables ken dagiti nagduduma apruta sa pakaibilangan ti watermelon, uno sandya, melon, diktiga saba, mangga ken avocado. Dagiti presyo dagiti nadakabat a prutas, melon 80 peso tunggal kilo, diktiga saba 65 pesos per kilo, mangga may iti magatang ti 80 gingarat isang rasot na peso tunggal kilo, lakatan saba 90 pesos tunggal kilo, avocado 130 pesos tunggal kilo, ken sandya 50 pesos tunggal kilo. Dagiti natagkapat na prutas kasaan nagputput ti supply malipong kadagiti Aplan municipalities kaniti lo lan sa babaan kadagiti Manalon. Para kitang-damang agsapa, Nick Baruga, Terpas News. Thank you, partner Nick, kadagita nga damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Pinuno manen, dagiti volleyball fans, iti Candon City Arena, idi na palabas nga biyernes, gaputan naramit ti saan laeng nga may maysa, no diket dua nga volleyball star games, iti Ciudad Candon.
All-Star dagiti duwa nga kangangatuan a volleyball league ti nangisyangkat ti All-Star Games da ti Prime Premi Volleyball League uno Prime Volleyball League ken ti Spiker Start. Ti imuna nga ayam iti nagbaitan ti Team Power ken Team Passion numan pay imabot ti upat nga sets ti ayam nagbalagyan daytoy ti Team Power iti set scores nga 25-18, 25-18, kan 21-25, kan 25-23. Pinaragsak dagiti men's volleyball all-star ket inyawid met ni Team Power Captain Ball Noel Campton ti MVP. Iti met main event na nagsangwan ti Team Heart kan Team Hustle. Indawluan ni Bella Belen ti Team Heart nga nang parmek ti Team Hustle. Imabot met tinasao nga ayayam ti upat nga set nga mimpakita da Belen, Valdez, Galanza ken assist ti laingda para ti teamda. Iti mati-score ti laban 25-28, 18-25, 23, 25-23 ken 25-27. Maragsakan met ni Mayor Eric Simpson ti daytoy nga panag-host naman ti PBL ken dagiti first timers manipod ti Spikers TARP. Sa ngem sa online nga dayta idi kalman naglipas met ti PNBF U18 National Championship nga napasamak met diti Candon City may isa nga lawas anagyan dagiti naduma-duma nga teams manipod intero nga pagilian para tinasong nga tornyo. Nagkampiyon ti Boys Division ti St. Vincent Institute of Technology ken ti University of Santo Tomas para ti Girls Division. Manamnamalata ti panag-host ti Syudad Candon ti Future PNBF Sanction Games nga makita tayo nga tamiten ti Team Candon. Dahil ti sungbat ni Bueno saan pa nga dita malpas ti volleyball fever ti Syudad Candon. Dahil ti muna nga bulan ket makita tayo nagiti 10 ket nga teams manipod ti Asia para met ti ABC Women's National Cup. Iti verse of the day tayo ti daytoy nga agsapa na daw daytoy ti Ephesians chapter 16 verse 18. Fight your battles through prayer and win your battles through faith. Prayer is the key and faith unlocks the door. Ephesians chapter 6 verse 18. Dahil tangaro din, tinakadagup-dagupan dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo ti daytoy ngagsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pass ni partner Ruel Laranang. Iti DCTP Digital TV at darita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo manipon ka mismo iti newsroom ti TPN ken DCTP. Dahito yanak gayem ken kabsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan ito nabigat isumet lang nga oras isumet lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanan kadagiti nadayo nga pagtayngan nyo babaen ni Tirad Pass damdamag agsapa.